Tranquilo go? Yes. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindo na nha canal, nha nome é Anilton Levy e hoje nu ten un convidado especial, DMC Fogo Fellas. Qual é, mano? Qual é? Prazer odja-u pessoalmente. Sempre nu ta fala na, na Facebook, hoje é a primeira vez que nu ta ten esse contacto físico. Ka sime, pa fla nhos ma el é ben di Ilha do Fogo, ka sime, el sta li na modo di féria e visita famílias tanbe. E hoje nu sta li ta da-m prazer di sta di si ladu e fala di sis trabadju. El ta faze rap e el ta djuda txeu maltas na si komunidadi tanbe a eleva múzika pa frenti. Nu tene li hoje Sem animora, N kre sabe ken ki é DMC. DMC surji di un manera interesanti. Fogo Fellas foi nha grupu, primeru grupu ki N tevi, sin. Ago N fika ku kel nomi Fogo Fellas, pa ta txoma-m Fellas Fellas, N fika ku kel nomi Fogo Fellas, ki fazeba un grupu a dois, kel-li dja dura monti anus. E DMC si mi N fla-u ta da-u te grasa propi kumodi ki N po kel nomi DMC. É di un jogu di PlayStation ki N gosta txeu, txoma Devil May Cry. Ago N uza so kel prefixu DMC. N poi go kel nomi DMC Fogo Fellas. Tipu, ta leba kuza más na fã i ago fika asin kel nomi. Bu entra na múzika através di Fogo Fellas, foi isu? Sim. Fala di es grupu li. Ah, era kuza assim di skola, ntende? Tipo, es pasaba nos un programa, N ta lenbra klaru, es pasaba nos un programa, bai faze kel trivideza, N fla, xa-m poi un vós, kel-li kel otu, N fika ta tenta grava pa primeru bês asin, dipôs N lansa nha primeru múzika asin, ki é un kuza pa haters di CV, sin, ki é tipo kel ténpu sin ki staba más influensiadu, dipôs da pega. Da pega, N fla assim, já N ta leba jeito e também N tem um família que é músico. Ok. Ajuda-m também. Depois N fika ta leba kuza más sério. No início, dju sabe, pais ka ta curti pamodi hip hop é txeu discriminado, ntende? N skodje kel área la. Agora depois N fika ta faze assim, es fika ta curti, conscientemente, ba ta muda kel ideia, pamodi N staba puto kel tempo. Staba txeu influência, então. Txeu influência, mas ta ta muda mentalidade, ta ta konxe realidade também, né? E bo bu gosta di es evoluson di bo? Completamente sim. Fogo é um, é um, um ilha de tradições e músicas bonito, tenta lá abaixo. Pamodi ki bu ka entra na kel ritmu la ki bu skodje rap? Bu sabe ma nha pai sempri ta fla-m ki el pa N kanta un morna, kel-li kel otu, pamodi es ta kre odja-bu na na un kuza asin ki ta da, ta mostra pa tera, kultura, ntende? Faze kel-la, ma so ki tipu, ami des ki N kumesa ta obi Eminem, N fla asin, kel-la dja más é di meu, ntende? Rap, nton. Tipu, más N bai pa rap, N gosta di beat, forma ki algen ta interaji na el, ta pasa mensaji di un forma, pode pasa-l di amor, pasa-l di konsienti mesmu, tudu, tudu manera, ntende? Pode faze tudu kuza num hip hop, né? E rap é un forma di dizabafu i di bu bu spresa bus ideias, ka sima bu ta kaba sempre pa motiva pesoas tanbe ki sta diskonfortadu a muda di atitudi sertamenti. Sim, sim. I, i na bu rap pode ten kila. I tanbe ta fala di sosiedadi, bu ultimu tema, Terra Prometida. Sim. Nton bu traze alguns verdadis i alguns dizabafu ki ta asombrou ou nton kuzas ki ta kontise ki bu ta atxa ma é injustu i bu expõe ao públiku. Bu ta atxa ma na Cabo Verde sta txeu kuza inda kamufladu? Ami manda kel terra prometida e manda ki nha irmon fla kuzê ki sta muda é más forma di promesas. Mas promesas pa li, promesas pa la, é só muda forma ki es sa ta muda kel promesa, ntende? Ma N ka sta odja nun kes promesas fazedu, ntende? Ok. E Cabo Verde meste muda txeu mesmu. E Fogo, mo ki sta? Fogo, kuma ta fla? N ka ta kre fla, ma N ta fla. Yeah. Fogo era pior, gosi sta más pior, ntende? Tipo, pamodi kela ki da-m. Tipo, más tristeza di odja alguns actos ki sta pasa la pa pa N tenta inspira na kel múzika pa N faze, né? Ago N ta spera ki ku tempu ta muda, kel-la ki nha dizeju pa pa nha terra, né? I bu ta kridita ma através di bus múzika bu ta konsigi faze kel intervenson ki pesoas ta kumesa ta. odja y ta ten atenson y ta faze es mudansa ki bo ta dizeja pa Cabo Verde torna midjor? N ta kardita tanben, N ta kardita tanben ma ten otus grupus na Fogu ki ten txeu putensial, ki é pa nu uni mesmu, pa nu uni pa nu mostra tanben kuzê ki sa ta pasa realmenti na Fogu, pamodi N ka ta kre pensa só mi na es jogu, tipu pa djuda, pa faze kel-li, pa ka ten medu. Pa ka ten medu mesmu. Verdadi ten medu, ma pesoas ten medu? Na Fogu é un ilha, pesoas ten más medu tipu di di fla verdadi pamodi si bu fla verdadi es ta tipu es ta pô-bu na pista, ka ta, sin, bu ta perde alguns porta, alguns porta ta fitxa-u, ntende? Mas kel-la ka ten nada a ver, bo ten ki ten ki luta pa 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 bu tera mesmu, ntende? I modi ki sta es movimentu di di rap la na Fogu? Movimentu di rap ta bai fixi sim, ta fazi alguns show, ta ten montis grupus sim, ma so ki nu ta prisiza di ajuda, tipo ja é kila ki N sa ta flau, la é mas fitxadu, bu ka ta ten kel perkuson pa fla sin, i xa-m ben odja algen ta kanta li, ta kanta la, pa N fla si el ten talentu pa N djuda-l pa el ba mas lonji. Ka ten txeu palkus asin bu ta fla? Palku mas grandi é na festivais. Ok. I, i modi ki ki aseitason di bu múzika além di Dentro Fogo na, na Santiago na otus ilha, bu ta ten feedback di pessoas ki ta sigiu? Ta ten, ta ten sim. I mo ki es ta reaji? Não, es ta reaji dretu, es ta fla tipo ma N ta faze un, un linguajen badiu ku fogu djuntadu, né? Mas é kela, tipo, kantu N ta studaba li, tipo, N faze un grupu li tanbe, txoma Bad Fellas. Nós era 5, um faze 5, uns, yeah, acho que 5 mixtape que nu lançaba ali. Agora fica aquele, aquele forma de, de canta na badiu, sim, né? Tipo que ela, mano, gosta de tenta canta fogo, tá se alguns linguagens, mas aquele badiu tá se sempre, sim, né? Tipo que ela. Yeah. E na bu recente videoclipe, recente trabalho, você fala de Terra Prometida, para boa que ainda que hoje pessoal está disponível nesse canal na YouTube. Ok passa dipôs des entrevista e wá obi e bu dexa um comentário la fixe também ya videoclip é um produção fixe também um curti di produção quem ki da ideia quem ki sta por detrás di es obra? Produção é nha big bro Marco Rocha ta aproveita pa mandal uma love la e ideias é um conjunto é kel ki sa fla nu ta uni pa nu fazi um trabadju pensadu nu ta aceita ideia di kada kual. Si mi N da ideia, el da ideia, nu ta djunta, nu ta briga, nu ta faze pa da un ideia dretu pa nu txiga nos objetivu na ki nu kre txiga. Sima es ta fla, union ta faze forsa. É kel-la, union. Sa ta meste más union própi na Fogu mesmu, kel-la ki N sta fla. N ta odja txeu union ta kontise na diversus ilha, até bu pode odja na mundu interu, union. Pesoas ta djunta, ta kanta li, ta kanta ku kel otu, ka ta mostra rivalidadi. I kel-la dja pasa, rivalidadi ka ten. Ka ta traze-nu nada di puzitivu. Izatamenti. I bu futuru, modi ki sta? Mo ku ta odja bo di li 5 anu na múzika? Bu ta kontinua na múzika ô é ka prioridadi nes momentu? Ami múzika, tipu, nunka N toma-l pa prioridadi. Mi é más pa produtor. N ta produzi sim, sempri N gosta di produzi algen sim, mas é kel ki N fla-u, desdi muitu tempu bu ta nasi kel ku kel bu don. I ten familia sim ki é músiku djuda-m txeu, el ta fla fazi, fazi un kuza sim, N ta kurti kel-li, mas N tene monti, si N fla-u N tene prujetu más di 1000 bu ka ta kardita, ntende? Mas kel prigisa pa panha pa fazi, tipu N ta faze di vez en kuantu sim. Kel-li esa fla, oh, kontinua, kontinua, sta bon kuza asin, kel-li, kel otu, ma mi N ta kre apoia otus algen tanbe pa bai, pa mostra se kuza, ne? Mas nunka N le, N kre leva nha vida pa fama i otus kuza asin, alen. Ten, ta aproveita mas pa, pa faze nha vida Bu gosta di kel momentu di sta pur ditras na produson i promove tanbe i djuda maltas progridi, é isu ki bu kre fla? Isu. É más divirtidu. I mo ku prendi? N kunprende net i alguns amigus tanbe djuda-m i modi ki N fla N ten N ten tiu ki ta toka pianu nxina-m un poku di notas ntende dipôs N fika ta progridi si na na kuriozidadi N fika ta mexe na prugrama te ki fika ta da ki oji dja N tene un nha firma Fellas Record. Oh, ya, fixi. E, e nesse momento Cabo Verde você tem um sufoco que de MCs, cada dia só nasce um novo, cada um com sua forma de fazer música e cada um com suas mensagens. Como que toda essa dinâmica? Você torna positivo ou você mais palavra negativo? Mara que insa ta fla que os MCs que se te lança, muito respeito ao trabalho de alguém e maneira de expressa, e essa maneira de expressa, tipo, mas positivo e não com hoje para modo, para aquele que se te repara, se te traz um monte de coisas que pode mudar o futuro, né? Tipo, tem crianças que se te nasce, para bem acha que ela, essa sigue que ela. Por isso se fala, tipo, é uma influência teu. Tá, também que é bom exemplo para crianças, é isso? Tipo, mi te falo 100% é que fixe hoje, é que você que hoje no vídeo. Tipo, para uma criança, mim tem sobrinho, talvez outros têm filho, porque não há para abrir TV para hoje ostentação, entende? Hoje a ostentação é te fica aquela coisa na cabeça, apesar de ser as músicas te põe na cabeça fácil, sim, te canta, e sabe, beat sabe, te faz, essa faz bom trabalho, mas só para lembra também. Mas tem que essa fica te muda, mundo sim, mundo te fica cada vez mais pior. Nós que queremos que ela. Não é? E bom que o rap, a forma de fazer música, vou crescer mais interventivo no lado positivo, é isso? Yeah. A mim já faz rap também, que infla, que pior. Já faz também que não passa mensagem negativa, mas onde é de meu? Aquela que tá dando, que é caminho, ele depois muda, entende? Mas ainda espera que, tipo, um dia tudo tá muda, né? Já vou amadurecer, isso Yeah, eu vou amadurece. Yeah. Então, que exemplo e conselho que você dava pessoas que você está seguindo hoje e que têm sonho de fazer música? Deixa Fazer mensagem. música de coração. Tipo, música que te arrepia alguém. Minha música é para arrepiar alguém, entende? Para falar, yo, aquele baile, assim, entra na mim, mostrando, tipo, muito curto o trabalho de George. Mostra, tipo, música tá tudo sábio, né? Tudo. Ele, e também é de batalha, tá transmite mensagem, também mais um minha mano, um traquino, você tá fazendo grande trabalho, gosta, né? Minha música é assim, para mostrar, tipo, para ninguém que apontar o dedo, oh, aquele que é outro, para ninguém que tomar de palhaço, né? Tipo, boa música, e mais que minha pai tá falando, é responsabilidade. Oh, não. É grande responsabilidade. Mim pode cantar hoje, oh, faz aquele, faz aquele outro. Não tem fãs pequenos ainda que podem seguir. Tipo, tá falando assim, ó, se Edson só tá falando, pam, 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 faz aquele, pam da caça bode ou pam da tiro, botar chama essa que tá seguindo, essa seguindo para morrer essa é minha fã, essa chama a mim tá fazer. E bom, eu checa, mas uma realidade no imagem, entende? Esta pensa-me que ela que é realidade, entende? Esta acaba por Esta influenciar. acaba por influenciar e esta fica a seguir. Eu lembrava um vez canto que 50 Cent saía na vez de G-Unit. Oh, que beda nunca onde influência no mundo, mas só que essa fazer para fama, entende? Tipo, para morrer aquilo que você tá pedindo, mas não para morrer é realidade. Mas se alguém toda aquela imagem, tá pensa, minha realidade tá fazendo. Yeah, agora que você aqui botaste mano Divia perguntou coisa que eu queria falar, aproveita agora. Ei, gosto isso num grupo Eco 912. E tem banda, nós é construída por 9 elementos. Amigos é que da querer falar é tipo pam espalha no trabalho, da querer atua na tudo ilha de Cabo Verde, até sair no mundo, se para mostras, mas tipo, não tem maneira de mostrar e deixa qualquer alguém feliz com nossa música, entende? Com o nosso trabalho que não tá fazendo, né? Mas só que tipo, apoio, só pouco, e tipo, alguém gosta se liga mais beat do que letra, Que mensagem, entende? Que né? mensagem. Bom, pessoal, assim, mais um desabafo de DMC, ok? Bom que está a fazer música, que está a fazer parte de música, que está por detrás de organizações, de eventos, dá atenção para esse jovem e vá ouvir esse trabalho, leva ele para palcos e faz essa mensagem, propaga cada vez mais. Yeah? Mano, obrigadu pa sta li. Obrigadu bo. Komu nha konvidadu spesial, N ta spera teneu más vês. Serteza kel-li é primeru di muitus. Quem sabe um dia nu ta nu ta kontra na Fogo. Não, tô com. Ba toma aquele maneco. Oh não! Fogo N gosta, N gosta di fogo. N lembra un bês ki N baba, N kumeba un kuskus, metadi di xukulati, metadi di era otu kuza. Oh. Kel kuza fika-m na menti. Fogo ten bon gastronomia. Ya, por akazu. Djagasida. Djagasida é forti. Kel-la ki N sta fla-u, tudu nos forti na menti, ba ta faze kuzas fixi. Ya. Ok pessoal, obrigado pa nhos asistinu. Nhos ba oia si trabadju, nhos dexa mural pa el, ok? Bo ki inda ka inscrito nes kanal, faze favor di klika na subscreve. One love.